Hairang Lairang Channelna mayamgidamakta pujarakliba Fungawari Mitrangi Chai Thaina mamangaida khungang amada yamna lausing laiba haising laba achumba laifau tauba ngamba panji ahal ama khungangduda lairami nongmadi nupa ani khak laklaga panji ahal aduda makhoigi mangkhraba posak ama phangnanaba thibiyu amasung huranba masak takpiyu haina wakatlami panji ahal aduna nupa aniduda makhoina wakatpa lakliba thaudok adugi maramda mapung phana wari ama liramu hairami adudagidi nupa ani aduna panjida wari liraduna hairei aikhoina nupa manga khak athapa mafam amada chatuna matam sangna thabak suduna sana lupa lanthum kaya punna tanminarubani aikhoi mangana taluba sana lupa lanthum pumnamak aikhoi manga khaktana punna khangminnaba mafam amada thamjili adubu nongmadi aikhoi mangana suba loireduna yumda halasi haiduna lepnarami matam aduda yumda halakadaba numit adugi ayukta aikhoi mangana lona thamliba sana lupa lanthum adudagi yumda laihoriba nupi amadi ichasingidamak phiro lainanaba chap manaba changda sel khara khara aikhoi saruk oina lauthokhi aduga lemhauriba yamlaba sana lupa sing adu aikhoi mangana punna aronba mafam aduda thamjinki adudagidi aikhoi manga punna kaithelda pot leiba chatminaki kaithel yauraba matungda magi apamba potsing lainanaba hotnabada aikhoi manga mak kainari phana kuina kainaraba matungda lambida amuk thengnabadagi punna thabak sufamdagi yumda laktuna ayuki chak chathoklaga hallasi haiduna pochei pumnamak yomsinduna thaurang loiraba matungda aikhoi manga mak punna sana lupa sing adu lauthokpa changlubadadi amatta leiramdre adudagidi aikhoi manga makna sana lupa adu huralamba yaba mafam kaya chattuna thiba phangdabadagi yamna ningba kaina yumda hanarakli maram aduna oja panjina amukta yengbiduna huranba midu masak takpiyu nupa anidugi wari adu munna taraba matungda panji aduna huranba misak adu makhoi mangagi manungdagi amana soidana oiramgani haiba khangba ngamlami adubu nupa anidudadi haidoklamde panji ahal aduna ngaihak wakhal tauraduna karigumba khara hotlaba matungda nupa aniduda hairei leire huranba nupa leire sungsoi soidanamak phangba ngamlagani taubadapu nakhoi mangadi lengjen manaba tai aduga aina haiba karigumba thabak ama nakhoi manga punna taubada yarabadi huranba soidana phaba ngamlagani aduna nakhoi mangana yamna munna khanaraga hayeng numidang wairam aigi yumda punna lau aduga aina haiba thabak adu nakhoi mangana taugadabani ngasigidi hallo haiduna nupa ani adu thadokre nupa ani du hankhraga makhoigi mamangda ahum adugi mayumda chatnakre panjigi wafam adu tamlure makhoi mangamak punna phaminaduna wari sanaraba matungda huranba phanabagidamak hayeng panjigi yumda chatminaba haiduna yanaraba matungda mayumda hanakre mathangi numidang wairamda makhoi manga adu panjigi mayumda lakle aduga panjigi manakta phamduna huranba phanabagidamak laifau tawbiro hairami panji aduna yamna munna khallaga karigumba khara hotlaba matungda hairei nakhoi mangada aina sangba manaba chaisang amamam pigani chaisang asi achamba chaisang natte mitrangi chaisangni chaisang sing asi amuk puraga hayeng ayuk anganbada aigi yumda nakhoi mangamak chap manaba pumphamda yaurakadabani chaisang sing asi puraga hayeng ayuk anganbada aigi yumda nakhoi mangamak chap manaba pungphamda yaurakadabani nakhoi mangagi manungda huranba misak adu yauramlabadi huranba nupa aduna pairiba
ꯆꯩꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯟꯆꯤ ꯑꯃ ꯁꯥꯡꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯩ ꯁꯥꯡꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥꯒꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥꯃꯛꯀꯤ ꯆꯩ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯥꯡꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯇꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯨꯡꯈꯥꯏ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯩꯁꯨ ꯃꯉꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯨꯔꯒ ꯅꯁꯥ ꯅꯁꯥꯃꯛꯀꯤ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯅ ꯆꯠꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯄꯥꯟꯖꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯩꯁꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯏꯟꯆꯤ ꯑꯃ ꯁꯥꯡꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯩꯁꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯏꯟꯆꯤ ꯑꯃ ꯀꯛꯊꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯄꯥꯟꯖꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯪꯕ ꯄꯥꯟꯖꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯕꯤꯗ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯆꯩꯁꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯤꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯇꯩ ꯍꯨꯔꯥꯟꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ 4 ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯜꯂꯤ, ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯥꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯨꯞ 5ꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯆꯩ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯠꯇꯅꯁꯨ ꯁꯥꯡꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯟꯖꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯇꯥꯛꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯪꯂꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯀꯣꯛꯅꯕ ꯉꯝꯂꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯈꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ 5 ꯑꯗꯨ ꯆꯩꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯖꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤ꯫ ꯄꯥꯟꯖꯤ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ 5 ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯧꯔꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯖꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯈꯣꯏ 5ꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯩꯁꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯁꯥ ꯅꯁꯥꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯗꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯅꯛꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯆꯩꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ 5ꯒꯤ ꯆꯩꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯛꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯣꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯗꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯆꯩꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ 4ꯗꯒꯤ ꯏꯟꯆꯤ ꯑꯃ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯆꯩꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯏꯉꯛ-ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯜꯂꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ 4ꯅ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯇꯥꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯈꯣꯏ 4ꯅ ꯆꯩꯁꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯏꯟꯆꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯆꯥꯡꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯦꯟꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ 4ꯅ ꯃꯥꯟꯅꯔꯒ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯁꯔꯨꯛ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ 4 ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯈꯠꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯄꯥꯟꯖꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯠꯅꯕ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯊꯔꯗꯨꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯂꯒꯦ, ꯅꯈꯣꯏ 5ꯃꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯅꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯩꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯆꯩꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯆꯩ ꯅꯠꯇꯦ, ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯆꯩꯅꯤ꯫ ꯆꯩ ꯑꯗꯨ ꯈꯛ ꯁꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯔꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯕꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯆꯩ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯡꯗꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯩꯁꯥꯡ ꯑꯃ ꯁꯥꯡꯗꯣꯛꯍꯟꯕ ꯈꯛ ꯉꯝꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯡꯗꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯆꯩꯁꯥꯡ ꯑꯃ ꯇꯦꯟꯁꯤꯜꯍꯟꯕꯗꯤ ꯉꯝꯃꯤ, ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯁꯥꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯤꯕꯗꯒꯤ ꯆꯩꯗꯨ ꯁꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯀꯗꯕ ꯏꯟꯆꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯛꯊꯠꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯗꯕ ꯃꯕꯨꯛ ꯁꯦꯡꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯩꯗꯨ ꯁꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯀꯗꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯕ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯗꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯆꯩ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯩ ꯇꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏ 5ꯒꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯐꯪꯅꯤꯡꯕꯗꯒꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯄꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯀꯧꯈꯠꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯈꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯂꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯗꯕ ꯃꯈꯣꯏ 4ꯗ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯍꯟꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯄꯨꯅ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯗꯟꯗꯤ ꯄꯤꯈꯤ꯫
ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯂꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ꯫